Sa pagharap ng bansa sa krisis pangkalusugan, pamahalaan patuloy din sa pagbigay ng solusyon para sa ikabubuti ng sambayanan. Our National Action Plan against COVID-19 is also strong at ginagawa namin lahat para sugpuin itong COVID. At maipatupad ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Kung andyan ang military to enforce you to obey itong community lockdown, sumunod kayo dahil para sa inyo yan. Unti-unting uusad The challenges are daunting but we will not be defeated because we have a strong faith in God. Totoo yan. And in the resilience of the Filipino people. Totoo rin yan. unti-unting liliwanag. In the fullness of God's time, we will have hopefully, a COVID-free December. Sa suliraning idinulot ng COVID-19, tulong-tulong at nagkakaisang bayan tayong babangon at maghihilom. Isang mensahe mula sa PCOO, DOH, KBP at ng impilang ito. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang eyeberry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata, pareho. Pero mula nung gumamit ako ng eyeberry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil ng aking mata ay luminaw. Salamat po sa eyeberry, luminaw po ang aking mata. Ang eyeberry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Halagang paalala, ang eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. RBN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:09. Saan na paudi kadang damdama? Maayos kay nga ron adumiyag iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadang iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kadang iti reklamo dagiti umili. Babaen kadang iti masakman. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Nagasat nga pangaldaw. Umuna nga aldaw iti bulan ti Oktobre 1, aldaw ti Huwebes. Isang baymyonan kada kayo ti anidaklan ken agal alungugan na programa iti radyo tapno maamuan dagiti umili. Pakaipalaunan, pakaipadanunan kadagiti kabarwanan nga damdaman iti pagtengken pasamak iti pagilian kang runaan na iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Kasangwa nga intay idanon dagiti papaulo dagiti kang runaan nga intay mapag sasaritaan. Awis ko iti ingkay panang kadwa kanyak iti lasod iti may isang oras agpatingga tayo ti oras ti alauna. Bakit kadwa tayo nga rod nga agserbi ti biyang ti Master Control ni Engineer Mike Ramos, Supervision ken Direction Station Manager Road Sadjan, kasamaten mangkitkita ti Seguridad ti Estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, ken kasamaten makadkadwa tayo tupay dagiti Radyo Ronda Patrol Reporters tayo ni Glorina Bayudan ken kasamaten ken ni Jefferson Narciso. Ken tuin mo ti biyang timon ti dati programa ni Ronald Domingo. Alaket tay kunakon kablaon da kayo ti naimbag nga pangaldaw. Kaditi manarimaan ti panangal aldaw na. Ken
kasameten digitay nalpasen ti panagpasar na. Alakit amuming inanayo iti dayto yung oras tateng nga tsaldaw nga rod apo nga kakailyan ket habang agin inana kayo alakit mabalin nyo nga irapin iti dumngeg iti programa tayo digitay dumdumeg iti free channel tayo sa Stress 9 kasameten kadagiti agbuybuya ti Facebook live tayo ken kasameten ma-access na kami pa iti YouTube channel ti Twitter account ken ti live streaming ti estasyon tayo isod ka po ng mangmangigan ken mabuybuya da tayo ti interamente nga lubong. Kastay kang kanayin kuya awis kada kaya po nga kakailyan nadali kitaya kahit sumet nga idanon nga informasyon damdamag sitwasyon ken reklamo yo mabalin nyo laing nga idanon digita iti programa tayo mabeniting kaya panag-text ken panagtawag iti linya ti telepono ti 600-3869. Kasama tayo mabalin nyo iti text line ti programa tayo. Ito ay 0953-436-0507 0953-436-0507. Tigitay, bueno dahil ti mabalin nyo nga pagtextan when no pagtawagan apo nga kakailyan mga karonda. At yaro da digiti pakapaulo digiti kangrunaan ngayon tayo mapag sa saritaan. Tapno mamuan, dagiti umili. Radyo Ronda Headlines. Well, dahiti mo nanto ngayon tayo mapag saritaan gagayem ken kakabsat. At syempre, ito'y COVID update. Iti probinsya tayong Ilocos Norte. Padaanan nyo, ito'y COVID update. Iti probinsya tayong Ilocos Norte. Iti ito'y munang aldaw. Aldaw, munang bulan. Munang aldaw ti bulan ti Oktobre. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na di Jai Marcos, Ilocos Norte. Itibiyang ti PNP Marcos. Ada dato'y insayang katdang search warrant operation. Dato'y katsek-nan iti violation iti Republic Act 10591. Ada dato'y illegal possession of firearms and ammunition. Sa sino dato'y subject, anang lugar, padaanan nyo ti adado a detalye. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na, ditapay lang Marcos, Ilocos Norte. Nagsaro na dati search warrant operation. Nga in tuyangda, idi September 29 ken September 30. Dilaing kalman, daytoy ket ti violation iti Republic Act 10591. Panggipet laing ti paltug ken balbala ti paltug gagayem ken kabsat. So dua daytoy nagsarunong naiwayat nga search operation ijay ili ti Marcos, Ilocos Norte. Siya sino dagitoy nga personalidad ana digitay na alada padaanan iti adado a detalye. Tapno mamuan, dagiti umili.
Kaya nakasakten, may santupay, karigitintay, ikan importansya, gagayem ken kabsat. Kaya daytoy palaeng hantay manin na tuloy-tuloy idikalman. Sektan palang kadatoy pan nakasalwad, iti aglawlaw, iti probinsya tayo. Gagayem ken kabsat, sektan palaeng kadatoy nudaduma, dayti pan nakalipat, dagitay kakailyan tayo, ken nudaduma, ti problema ket dagitay kunatayuman kakailyan tayo metlaeng agapuanan pailaeng ta digitay paset ti national highway ket adda digitay maiatamtambak nga basbasura ket nakamadmadi nga kitkitaen apo nga kakailyan. So ikantay to pa importansya na itoy ngamin idikalman ket haan tayo nga naikan iti agundaway nga napagsaritaan gapuanan pailaeng ti kinakurang ti oras ti programa tayo. Tapno mamuan, dagiti umili. Kabayatan na dita dita Ilocos Norte, ada datoy ordinansa dita konseho ti Dingras, seknan palang kada toy panaka pakar, panaka multa. Dagitay agidaliyasat kadagitay farm machineries kadagitoy ket nakangirngirnge wenno nakarugrugin kadagitay kalsada halang tibiyang ti national road, provincial road ken barangay road. Wen gagayem ken kabsat ada detoy naipasang ordinansa dita konseho ti Dingras Ilocos Norte babaen ti panidoolo ni Vice Mayor Erjo Valenzuela. So intay to man mapagsalitaan daytoy nga banag ngamin ket napintas daytoy nga mapagsalitaan ken mabalin nga pagtuladan kadagiti ay so amin nga local government unit gagayem ken kabsat kas sa pailaeng panang salwad met iti aglawlaw. Tapno mamuan, dagiti umili. Dagitoy ken sabsabalin tutay nga topikos iti alawaten when ipadanon ken kasamiten karaman to dagiti reports ipadanon dagiti kakadwata iti ruar ni Jefferson Narciso ken kasamiten ken ni Glorina Bayudan. RP. Okay, sabali met deta na ipindutan. Tapno mamuan, dagiti umili. Bena po nga kakailyan, iti toro den ininuten nga idanon ti pakabuklan. Dagiti insagan na tayong intay mapagsaritaan iti daytoy nga teng nga tsaldaw. Kalpasan laeng kadagiti sumagmo ano nga pamalagip tayo manipod ti technical studio. Tapno mamuan, dagiti umili. Hi! Ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Eh paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimoril mushroom, Panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpaboost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Papagaya, may samanin mo mininom ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix itintay mga ga. Anya, complete name mo tatay kuya? Carmelito Ramos, Barangay 7, San Manuel Sarap. Ano ti awan ti Ubrayon kuya? Ako di sir, farmer si di sir, di pag-ubra. Bali, diyan ka mga diabetic ko di sir, tama. Pag nga bakterya ko na daman Nagkuhanak kong bakterya di dyan, diabetic to. Yung kano kayo nga nagsakit? Pinalipod di Julay sir. Kumusta nga itata kuya? Medyo si Barata ba, si sir at nalipod di Diminang. Hindi ko sir, medyo nakapsuta kidi nga ko, puti nga makabangon. After 3 days, marinalatan na pimbig sa ti resistensya sa napantibang pangikon. Dati kaswal nalagaan. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Mag-atangan ka rin butika kan drugstores. Dito'y lugar tayo. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadda dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Isodayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na, dagiti nagduduma a serbisyo, kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair, kanda dumapay.
Ken saan la data, magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories ken dadumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadong informasyon ag text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ipagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Hi, Factor Iron Tech Digital Corporation. Alisto can clear tiladawan, the outcome na pogi when no sexy. Di danto maartapan iti digital printing ang ma-develop iti High Factor Iron Tech Digital Corporation. Siyempre, nalaka, latest edition pa ito sa renda nga equipment. Agawat dakas iti reproduce, repair printing, MP3 application download, picture editing, rush ID picture, local ken for abroad. Mabalinyo nga orayen. Agawat dapat iti tarpaulin printing, iti anyaman na design akayan nyo. Aglako da ti picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair, ken aglako da, amin aklas iti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan iti High Factor Iron Tech Digital Corporation. Amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batak. Call up telephone number 792-3444 or cellphone number 0925-3589-531. High Factor Iron Tech Digital Corporation. Agbirbiro kay kadi iti narangka kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minimayo. Lukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadwa ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adadituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak. Ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masarakan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti syudad ti Batak. Tinadong informasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Kukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagakatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekildad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero ino agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay nababapay iti presyo da ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Kaya datong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno ken dekalidad. JAJ Furniture Shop. JAJ Furniture Shop.
Ti salunat ket isu iti kalatgan agameng iti maysa nga tao. Ngarud, masapul nga intay tagibenen iti panagdaldalus. Tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase ng sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo. Isang gunyan panlalawigan member Dr. Medel Gawat and Family iti syudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:29. Saan na paudi kadang iti damdama? Maayos kay nga ro dadumyeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kada iti reklamo dagiti umili, babaen kada iti masakman. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Tiya dati gundaway, intayo tultuloy tiya programa tayo tap na mamuan dagiti umili kasama nang intayo ni tiya kadagiti reports dagiti kakadwata iti ruar ket ano deta? Okay. Alawala, okay. Iti dati gundaway intero din iti COVID update iti probinsya tayo nga Ilocos Norte gagayem ken kabsata itatay bigat na dakamat min iti programa sirmatan ni Ilocano ngem para kadigitay saan pay nga nakangeg itatay bigat no kasano ti COVID update iti probinsya tayo ng Ilocos Norte. So denggen yon apong kakailian. Tapno mamuan dagiti umili. COVID update iti probinsya tayo ng Ilocos Norte gagayem ken kakabsat ket nagatalinaed daytoy bilang nga 117 ti kaso ti COVID-19 iti probinsya tayo Ilocos Norte nang rugi di Marso 16 ken agpapan kadagitoy nga gundaway. May basar iti report gagayem ken kabsat umapaabuten ti siya mapulo ket 2 digiti naka-recover. Bali innem digitay innem nga naka-recover gagayem ken kabsat ti active cases tayo ket umababot iti 20 ket upat ken kasameten maysa ti pimusay apong kakailian. So no kitkitain tayo idi Martes iti kaudyan nga adda digitay barong duwa nga kaso iti COVID-19 iti probinsya tayo Ilocos Norte na malagipyo ket ni INC 16 ken ni INC 17 detoy INC 16 ket taga Barangay Lapas Lawag City ken kasameten ni INC 17 ket taga Barangay Ugis Nueva Era Ilocos Norte. So ulitek awan ti baro nga kaso ti COVID-19 iti probinsya tayo Ilocos Norte nagtalaed ti bilang 117 92 met digitay naka-recover ken innem digitay barbaro nga naka-recover ken kasameten ti active cases tayo ket 20 ket upat ken maysa iti pimusay. Ken may basar pa iti report gagayem ken kabsat ket naka-recoveren da INC 93
95, 96, 97, 98, ken 99. Detay ti kaudyan nga datos kung natayuman, dagitoy nalaingan nga dagitoy ket dati nga adday ti COVID na gagayem ken kakabsat. Idinto ta dagiti met lugar nga adaanan pa lang iti kaso iti Lawag City. 5 digitay active case iti Lawag City. Kasameten ti Pidig Maysa. Ken kasameten ti Badok 3 ti active case, ti Batak 3 ken kasameten iti Curimaw 5 ken Marcos 2 ken Nueva Era Maysa ken San Nicolas 2 ken Solsona 2 ti active case. So umabot iti 10 ket 8 laingen digitay active cases iti COVID-19 iti probinsya tayong Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Ket nag-effect nga COVID-free Ili Adam sa Burgos Karasi ken may bilang pa dito iti Banna ken kasamaten ti Dingras Ilocos Norte idi aket innem maikanem ti Nueva Era nga madamit detoy maysa nga nagpositibo nga daytoy ket maysa nga locally stranded individuals nga daytoy ket naggapo iti Metro Manila. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, tiya dahil naging pena kapsata kasama nang intay kadigiti sabsabali pa yung intay mapagsalitaan intay Ruden Rugyanan tiagalawat kadagiti report digiti kakadwa tayo. Okay, siya sino ti agsignal dita engineer sa sino ti muna ni Glorina ni Jefferson. Okay, tinatay kung dawa intay naluwaten ti damag ipatanong kata tayo ni Jefferson Narciso. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, good afternoon Jefferson and please go ahead. Naigit apan nagplan-plano ti Department of Interior and Local Government wenno DILG ken ti gobyerno iti syudad Tilawag ti pan naka-implementar ti Executive Order number 70 ni Presidente Rodrigo Duterte ti pan nakapaay tinan-anay a kapya ken misardengen ti terorismo ken komunista iti intero a Pagilyana. Ti panagtitipon digiti miyembro ti City Task Force to End Local Communist and Armed Conflict anang putar kadigiti nagduduma hadang tapno saan a suportaran digiti umili ti New People's Army wenno NPA. Ada digiti panakayasideg a programa ti gobyerno para iti umili babaen kadigiti nagduduma a pamastrekana. Masansampay ti panagbisita kadigiti bumarangay tapno maamuan digiti nagduduma problema ken tapno may paay ti solusyon. May kanpay ti legal assistance digiti bumarangay nga addaan ti problema akas kuma iti sanikwa ti daga ken pakairurumen akang runaan nga isursuro ti NPA. Digiti sumagmamanu a rekomendasyon na maited ken ni Mayor Michael Marcos Kion ken anya pay ti question na mairaman a programa. Inawlawag ni Janet Duarte, ti local government officer iti syudad Tilawag, nga oray Tilawag ti pilot area saan nakayat na sauen nga adda ti problema ti NPA ken terorismo. Napili Tilawag puta ditoy ti nagtitipunan digiti tattao nga mabalinda pay nga pagrekrutan digiti NPA. Sana trabaho ti militar ken pulisya iti pan nakatagiben ti linak ken talna iti syudad no diket di aminen wenno aminen nga umili. Uri sangsangwen iti syudad kinintero nga pagilyan ti problema ti COVID-19 agtultuloy latta ti pan nakaipaay ti atensyon ken na serbisyo kadigiti umili. Para ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak, Jefferson Narciso reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, alawala gagayem kirapsa dati report manipod pa lang iti Lawag City sektan pa lang kadagitay pakasiknan pa lang ti panag-recruit ti kita aday ti maikatigid nga grupo wenno digiti New People's Army alaketa napintas ti panangibaga ni Mrs. Janet Duarte iti biyang ti DILG office nga narigat nga detay maka-recruit digitay maibilang kakadwa iti bantay wenno anya man dita alaket narigat tamet detay ag sigurado ko na tayo gagayem ken kabsata amas napinpintas detay agsakbay ka ngem tay maaros ka ako nada. Okay, di natin kung dawa inti alawaten ti sabali pay nga report ipadanon met kada tayo ni Glorina Bayudan. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, Glorina, good afternoon and please come in.
Okay. Glorina, go ahead. Naka-lockdown ti Sitio 1 ti Barangay Lapas. Order ni Mayor Michael Marcos Kion, segun ti Barangay Kagawa Dominic Liberato, 47 a pagtaingan digiti apektado iti naso nga sitio ken digiti health workers kameng ti PNP barangay officials iti Makarwar. Kuna nga 24 oras nga agbantay da kadigiti agsinumbangir nga checkpoint tinaso nga sitio. May nagiti daytoy addamet digiti mapan gumatang partikular digiti opisyales ti barangay kadigiti kasapulan digiti residente an apektaran ti lockdown. Kabayatan na, umabot iti 8 individual ti dumalan iti swab test no sa dino 5 kadakwada ti kabalay ni INC 117 ken dagiti 3 ket katrabaho na nga agnanay ti sabali a sitio iti nasa umetlaeng nga barangay. Para RPN DZRL Radyo Ronda Batak, Lorena Bayudan reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, dagiti nagsarunong report, dagiti Radyo Ronda Patrol reporters tayo ni Jefferson Narciso kasama tan ken ni Glorina Bayudan. Alawala, datoy kada iti lockdown, iti paset ti Barangay Lapas, Lawag City, 22 kunan sa katatay datay naka primary contact ni INC 16. Dahito ket may nga locally stranded individuals sa LSI nga nagapumet iti Metro Manila ket pagapyaan na ket insigida nga naitaros iti isolation facility ngem nga napinpintas daytay agsigurado gagayem ken kakabsat miida alaket numalagipyo ni INC 16 ket iso ti may sakaditay kaudyan nga nagpositibo iti COVID-19 ditoy probinsya tayo kabayatan nga Simmangpet nga naggapo ijay Metro Manila. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, kung walang itay itong programa tayo, alam tema ni Manang FJ Bragas Balisakan, ni Manang Delia Raleco Duduaco, ni Shane Andomingo, ni Delx Relatado Antiga, ken ni Ninang Elizabeth Calzado Makalma, kumusta kayo dita Paway. Good afternoon, Idol Ronald Domingo, Madam Pelang breakfast, sir, of ditoy Hong Kong ita 2 days, October 1 and 2, sir, na imbag ngal daw yo amin, dita Ilocos Norte, sir, kunan natin ni Manang Delia Ralieca Duduaco. Alawan la, thank you very much kay ni Manang Delia, iti kang kanay namet nga panagading-dingeg, ti programa tayo. Tapno mamuan, dagiti umili. Intay ko ngaron tapugan ti maudi at 30 minutos ti programa tayo kay masanlain ka nagiti sumagmamano nga pamalagip. Tapno mamuan, dagiti umili. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:41. Ako ay tutula mahabang-mahaba tungkol sa chocolate drink na malinamnam na abay sobrang sustansya pa. Tikman ang Mark Choco 9-in-1+1 chocolate drink mix with stevia. Meron itong taurine, probiotics, omega-3 DHA at chlorella. Kasama din ang herbal extract na gotu cola, acai berry, cocoa at spirulina. May natural na pampatamis ito ay ang stevia. Kaya naman talagang masustansya. Ang herbal extracts ay mahusay na nakatutulong upang palakasin ang immune system ng ating katawan. Mark Choco 9-in-1+1 chocolate drink mix with stevia. Available at leading grocery, drugstore, and sari-sari store. Mark Choco 9-in-1+1 chocolate drink mix with stevia. Chocolinamnam, healthy sa katawan. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Jak ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siya high blood nga talaga pasaran ja pay ag uminom ti maintenance konta napintas dire na. Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ti Mark Cafe 5-in-1+1 Coffee Mix kaligidi butika ken drugstores iti lugar tayo. Red Horse to! Astig ito! Gusto ko yan! Ako ito! Di ako yan! Dahil ako'y mainit ang dugo bagong usbong. Sa tabukal mga oras, huwag iwaldas, hanapin ang sarili. Grabe!
Astig pa to! Cafe! Rock pa to! Hindi! Animoy! Pinuhusan ng sabon sa ating kulay ganyan pagsariwa pa ang buhay naglipara na sa hangin hulihin mo ang bagay na patok sa trip musika panlasa at puso maingay gusto ko to ako ito Red Horse Beer kaya ko to astig ito #1 beer. Drink responsibly. My next trick, I will read your mind. Yay! Sige nga! Pangalan mo, Michael? Hindi eh. May kaibigan kang Michael? Wala. Mahilig ka? Sa blue? Red. Eto sigurado. Paborito mo ang Pure Foods Tender Juicy Hotdog? Wow! Tama! Walang duda, kids love Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Kaya #1, may cheesiest cheese dog at chicken sarap chicken dog pa. Basta hotdog, walang duda. Dapat tender juicy. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:44. Saan na paudi kadang damdama? Maayos kay nga ro dadong iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kada iti reklamo dagiti umili, babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Tuloy-tuloy tiya programa tayo tapno mamuan dagiti umili dito ilaeng numero 1 nga radyo Tinodon Luzon ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak ket intengaro di ay tultuloy nga iya padanon dagiti insagana to inumutibiyang inga intay mapagsaritaan apo nga kakailan mga karonda. Dito man sumaruno nga intay mapagsaritaan ket seknan palaeng kadatoy inwayat nga operasyon iti abiyang ti PNP iti ili ti Marcos Ilocos Norte babaen pa lang iti Panidoolo ni Police Captain Jonevale Maramag ada detoy inwayatan dati operasyon gagayem ken kabsat kastay nadakamat ko tatay detoy operasyon ket agpada dua deti nagsarunong operasyon da agpada nga detoy ket adda iti pannakainaigna iti violasyon iti Republic Act 10591 when illegal possession of firearms and ammunition ket hintay man iyon na detoy maysa kadigiti kunain tayong balegi detoy naiwayat nga operasyon apong kakailyan ket daytoy dagiti nagnagan dagiti na tiliwan daytoy umanadtoy daytoy mainaig iti panaglabsing iti Republic Act 10591. Dahito yung operasyon kaya tababaen iti naman nagtipon bueno napagtitipon na persa iti Marcos Municipal Police Station ti RIDRA kuna to iti RDEAU ken ti PUI ken ti Second Provincial Mobile Force Company ang nakabase iti Barangay Lidia Marcos Ilocos Norte. Ada ito ket idaulwan ni Police Captain Jonevale Maramag, Chief of Police iti nadakamat nga lugar. Ti nadakamat nga persa ket nagturong da iti Sitio Balbalay, Barangay Escoda, Marcos Ilocos Norte in served da iti search warrant nga daan iti numero
2020-36-14 nga daytoy ket inisyo ti RTC Branch 12 iti Syudad Tilawag nga daytoy ket napetsaan pa iti September 29, 2020. Nga daytoy agnagan ti Angel Pascua Irespicio 50 ket siyam ti tawen na adaan asawa may samanalon ken residente ti Escoda Marcos Ilocos Norte. Kita inimplementar nga ro dati search warrant operation no sa dinong inamatangan dagiti barangay officials kang runanan ken ni Barangay Kagawad Pablo M. Bernabe Jr. ken ni Barangay Kagawad Ruben Menor iti natakamat matlaeng barangay kagayam ken kabsat. They suspect ket saan nga drug surrendery awanan met iti standing warrant of arrest apong kakailan ket segnan iti daytoy nga banag awamet dati dalawag nga awamet dati okay daytoy okay in relation kada daytoy dakdakamaten tayo may samot gayma personalidad di da pala ket pinagtipon gagayem ken kamsat daytoy police blatter. Okay daytoy subject kuna tayo guri ka tayo iulit tayo man andan sa 3514 na detoy yan detoy search warrant number 2020-35-14 kuna na deti maysa ket search warrant met nga nati numero na detoy gori kay man ta kitain tayo detoy numero detoy search warrant kagayem ken kakabsat agpada daytoy wenno saan no daytoy may sakit negatibon saan sabit abamet tinailan na ditoy nga naalada po nga kakailan idinto daytoy may isa daytoy ket violation iti Republic Act 10591 met laeng daytoy search warrant ket adaan iti numero 2020-35-14 napetsaan ti September 29, 2020 daytoy nga search warrant ket inisyo ti branch 14 iti syudad ti Lawag nga daytoy ket babaen metlaing ti napagtitipon pwersa ti Municipal Police Station ti LT Marcos ti 2nd Ilocos Norte Police Provincial Mobile Force Company ti INPPO nga daytoy ket indawlon metlaing ni Police Captain Joneville Maramag nagturong da iti Barangay Escoda Marcos Ilocos Norte implemented the search warrant number 2020-35 illegal possession of firearms and ammunition dated September 29, 2020 nga daytoy ket inisyo ti RTC Branch 14 iti syudad ti Lawag kontra ken ni Nelson Pascua Iagag 37 years old an asawa awadan ti pending nga warrant of arrest ken kasama ten isuna ket may bilang dayti listaan ti implandakip ken haanmet nga repeat offender apong kakailan ket iti nasaong operasyon ket naala iti possession, control and custody ti maysa caliber 45 bearing serial number P19-26010 nga danti marking as JAP1 may sapay nga inserted magazine mark as JAP2 9 live ammunition for caliber 45 mark JAP3-11 may sapay nga holster bag mark JAP12, may sapay nga sling bag mark JAP13, may sapay nga airgun mark JAP14, may sapay nga oxygen tank mark as JAP15, may sapay nga bulletproof vest mark JAP16 ni Nelson Pasca ket naarestar iti kaso nga Republic Act 10591 daytoy gagayem ken kaabsat daytoy akusado ket insigida nga naiturong iti Doña Josefa Edralina District Hospital for medico legal examination. Kalpasan deta ket presentar dagiti ebidensya iti biyang ti korte gagayem ken kakabsat. So deta ti operasyon iti biyang ti PNP Marcos idilaing kalman may naig ti violation ti Republic Act 10591 when illegal possession of firearms and ammunition. Tapno mamuan dagiti umili. Tuloy-tuloy ti program Tapno mamuan dagiti
umili. Dito lang nga numero 1 nga radyo Tinodon Luzon, ti RPND Sarel Radyo Ronda Bataca. Intay man ni tultuloy nga kablawan, di kita madama ti padinggig na tata, kablawan tema ni Compadre Chofilo Vicente, ni Daddy Ricardo Rabago, kini Mami Norma Rabago, kasama ni Sir Ronald Saludares, kini Mr. Jomar Ronduen. Thank you very much kadagiti iso amin nga aga buybuya. Dumdumngeg ti programa tayo, tap numamuan dagiti tumili, ito laing istasyon tayo, RPND Sarel Radyo Ronda Bataca. Tap numamuan dagiti umili. Iti sa bali nga bangir po nga kakailyan ket ada digitay aga salsaludsod no tiday toy nga aldaw ket isu kadi ti panangrugin ti probinsya ta Ilocos Norte. Nga aga pasangpet kadigitay turista nga aga po iti Region 1. Dayta iti naiyadakdakamat itatay kalabes babainti naman kani Mr. Ayn Raquel ti Provincial Tourism Office iti probinsya ta Ilocos Norte. Itatay bigat agpilit tayo nga ma-interview isuna ngem hanang sungsungbatan dayti tawag tayo no adda ka din wenno itatta di metlang aldaw ti panangrugi nga panagserrek digiti turista nga aga po iti Region 1 entered Baguio City apong kakailyan ket ken kastamet ten adda digitay aga salsaludsod kada tayo sektan ti daytoy nga banag alaket ditay masigurado dan digitay turista nga nagturong ditay probinsya tayo nga Ilocos Norte so mabalin daytoy ito timay sa ditay intay ikan importansya into nabigata kang runan ti programa Sirmata ni Ilocano aga sipod ta na irakrakurak nga Oktobre 1 ket isu ti panangrugi nga panagawat ti probinsya tayo Ilocos Norte kadagitay turista nga aga po iti Region 1 including Baguio City kagayem ken kabsat tano malagipyo adda ti panagtataripnong digiti Governor ken kas Governor ti Region 1 pakaibalangan ni Governor Macho Marcos Manoto ken kasameten ni Mayor Magalong iti syudad ti Baguio apong kakailyan etay kalikagom da nga ininot nga malukatan iti turismo iti Region 1 including Baguio City ta ngamin ket dakkelen iti epekto na ti turismo industriya ti turismo diti probinsya tayo awan iti pagilian tayo agraman iti ekonomiya sipod napasardeng iti operasyon dagiti naduma-duma nga business establishments gapu pa laeng iti COVID-19 ket gapu ta makita met nga ditoy Region 1 haan met nga daytay palalo nga kinaproblema hanga kas kadigiti sabsabali nga probinsya nga isuda ket talagang natamaan daytoy COVID-19 no pay kunaen tayo ditoy Region 1 ket talagang addamet dagitay natamtamaan ti COVID-19. Adda daytoy informasyon tayo dita probinsya ti Ilocos Sur apo nga kakailyan may sa kanon ti saan nga makarecover dita probinsya dita probinsya ti Ilocos Sur gagayem ken kabsat no malagipyo ket iti Ribyang ti Region 1 ket yun una iditi La Union La Union Pangasinan La Union Ilocos Sur ken Ilocos Norte jakabo no makaiman non ti Ilocos Norte taw mabaabot tayo meten ti 117 case ti COVID-19 alaket ti pagpian na ket nasurklaing na 20 digitay saan nga makarecover ken siyamapulo ket 2 digitay nakarecoveren nga kailyan tayo nga digitoy ket nagsagaba iti COVID-19. Tapno mamuan dagiti umili. Okay, katawag tayo mapainili ng Glory Night Purpose. Kumusta kayo dita iliti Badok, Ilocos Norte apong kakailyan. Tapno mamuan dagiti umili. Wala dati mauni tayo mapaga sa saritaan. Dito'y may katlong aldaw tatan nga intay irubwat nga mapagsaritaan ngem talaga nga iso timay sa kadigitay intayon na mapagsaritaan iti daytoy nga gundaway aga sipod palaeng tatay ako na tayo iti tingal daw tinaituding nga panaglukat iti turismo iti Region 1 including Ilocos Norte ngem adda digitay agkuna nga numaminsan digitay kakailyan tayo ket adda iti nakalipat da detoy panang salwad tayo iti aglawlaw tayo apay nga kunaenda apo nga kakailan gapu pay laeng ta dagitay kalkalsada tayo ket
Bueno, dapat di kitay experience tayo, dapat di kitay makikita tayo, malablabsan tayo, nga di kitay basura, nga nakasupot, nakasako, at dada, ito'y igid ti kalsada, apo nga kakailan, ket nakamadmadi nga kitain, aysor, ket no dagitoy dagiti makita, dagiti turista nga agturong ti probinsya ti Ilocos Norte, ay ket haan nga maikata, nga adda iti makunada wenno panang dillaw da kas jamet gayam di Ilocos Norte kunada no ka gagayem ken kabsat isot gapunang daytoy ket adda pay tipan nakaapektar na daytoy programa daytoy inrubat ni Governor Macho Marcos Manoto kitatay Calabesa nga narimat nga aglawlaw kasano nga rod nga narimat nga aglawlaw kunada dagitay managobserbar pada nga managobserbar ket nagkaadumet dagitay basbasura iti igid ti kalsada nga dagitay motorista pero Los Benos digitay numamanda ko mamangan ti fast food chain wenno anyaman dita ag take out da imbes nga idanon da ijay balayda digitay nangananda angem saan ta intunukan at dada ti kalsada itapwak dan gagayem ken kaabsat nakalalaad nakamadmadi nga aramid Tapno mamuan, dagiti umili. Kasi kung na tayo nga kanayon, apay nga tayo nga Pilipino ket nakarigrigat nga sumurot kadigitay paglintegan tayo dito Pilipinas nupay naka alalisto nga aramiden dagitoy ngem no intayo iti sabali nga pagilyan ay ket sumurot tayo met mabuteng tayo met kasla maarig na pay ket di daytay natuktukan tayo nga bisukol. Tapno mamuan, dagiti umili. Alakat apal panagipanda kayo manin apo nga kakailan. Alakat digitay met apo nga barangay official. Alakat amu tay met nga aramiden da digitay annungenda. Dapay kedi datay panag ikap da no saan ket datay uplan dalus da. Tapno ikasta ket matagiben iti kinadalos iti aglawlaw ti barangay da apo nga kakailan ngem tay kuna tayo no maminsan adda ti panakalipat ken no maminsan dagitay haan nga taga ditoy iti agar aramid iti saan nga napintas datay ko natin ruden nga no adda digitay mapanmangan tirwar ag take out da imbes nga idanon da dijay balayda digitay nangananda akat saan ta itopwak damat di ta kalsada ket nakamadmadi intunukan kas jay ti mapasama ka makitan tumeten digitay aso apo mapandanto pagrangasanen mapandanto itartarayen gagayem ken kakabsata. Tapno mamuan, dagiti umili. So po na nga aga disiplina tayo na kababain kanitay turista nga aga turturong iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Napalaos mo na iti kalikagong tinumutid yan apo nga kakailan mga karonda nga iyat atidog itultuloy tayo kumapay ti programa tayo ngema saanin nga iya palubos pa iti oras isot nga po ng alakon dati agundaway tapno no pumakadan ket thank you very much kadigay so amin nga nang trabay dimngeg ti programa tayo ket sapay kumata itultuloy ti dumngeg ken saan yung nga kalipatan nga i-likes and share dagiti so amin na programa iti estasyon tayo apo nga kakailan nakadwa tayo ti field ni Jefferson Narciso kasama tan kini Glorina Bayudan kaya ni tibiyang ti technical department ni Engineer Mike Ramos supervision ken direction ni station manager Rodrigo Sadjan nanggit kita ti seguridad ti stasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo toy anak ken gayemyo timon ti dati programa ni Ronald Domingo mangibat-bati di bagadamag na imbag nga malimtay amin nga sangapada babay na po. Tapno mamuan, dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Saan nga paudi kadagiti damdamag. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan kadagiti kabarwanan ken kababaraan na damdamag iti biyang ti lokal, national ken international. Tapno mamuan dagiti umili. Pakangigan pa iti inuman kadagiti opisyales iti bukod a lugar. Tapno mamuan dagiti umili. Dito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alauna 2 inkamaro di danon ti kaudya nga damag itatang oras may tampo kiti Radyo Ronda News Break. RPN DCRL Radyo Ronda News Break.
Naimbag nga oras yung kagayam kinabsata. Ito ikaw dyan nga damag, itatang nga oras sa damag pailaing manipod dito'y lugar tayo. Nalpasen ti floating restaurant wenno ag tatapaw a restaurant iti Bangsilit Creek ti ili ti Bakara. Impanakil datoy ni Provincial Agriculturist Mrs. Norma Lagmay ada ito'y ti kaunaan a proyekto iti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources wenno BIFAR nga agro-ecotourism site dito'y Ilocos Norte. Malaksid detoy kunana anay tapay tinasa proyekto para di sa production. Sigon kenkwana ni establisar pay tinasao nga waig ti ag tatapaw apag taraknan ti ikan. Inlalog na apito barangay ti Ila Bakara ti masakupan tinasao nga proyekto. May nagditoy imbatad na ang mapadasan to dagiti umili ditoy probinsya kang runan na dagiti lokal ken ganganaeta turista ti agban niit agsida ti presko abayat ti panagpalpaliwa ken panpanangan iti agtartaray a restaurant. Inlalawag ni Lagmay asaan laeng nga dagiti mangalap ti mabenipisyaran ngem uray pay dagiti babae ken dagiti micro small and medium enterprises. Nupay kasta imbunan nagnang iti agdama ket 75% pay laeng tinalpas iti nasao proyekto gapu ta masapol ak makompleto dagiti proyekto infrastruktura kas iti waiting area, ticketing booth, souvenir shop ken restaurant. Inay na napili ti Bangsilit Creek nakaipastigan tinasao nga proyekto gaputa sa Anapulos amat atyanan wenno mawawanan ti danom ken awan ti polusyon iti nasao a lugar. Dahil ikaw dyan nga damag itatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time 1:04. Barungarima. At tuyan ti programa nga may manglingingay ken mangrayrayaw kada kayo tinaldaw-aldaw. Barungarima. Maangis kayo nga rod nga dingeg. Barungarima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima. Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbalinyo ananay kumakanta iti kailupuan. Barungarima. Mangmangigan. Liupay lang RPN DZRL Radyo Ronda Batak Ilocos Norte. Barungarima. Naimbag nga malim tayo amin nga sangapada. Sumangbahin kada kayo ti nindaklan ken agal alungugan na programa iti radyo. Programa pa iti Facebook kagayem ken kapsat. Agdaranggay tayong gana ti oras telas 3. Hindi manin pagdaranggayan dagiti agkakapintas. Agkakasamit nga ayog bilang musika. Dagiti kang kanta Ilocano. Baben pelang kadagiti Damega Mixingers. Ben papagayam sa dino man napaset ti probinsya ti Anyo. Naimbag nga oras, naimbag nga malemyo. Ken kasamatan kadagiti aga buybuya dumdume kada tayo iti balasi taaw. Naimbag nga oras yo. Alaga digit tayo dadtoy Asian country ket agpapada tayo iti oras. Digit tayo dadta Amerika. Adita paset ti Europa. Ken daduma pa nga paset ti Lubong. Alaget naimbag nga oras yo amin nga sangapada. At dito anak yan gayem yo timon ti dati programa, producer, executive producer, ken talent manager. Iti The Mega Mixingers di manong yung Ronald Idol Domingo. Kasamutan iti Biang ti Technical Department ni Engineer Mike Ramos, Supervision ken Direksyon Station Manager Rodrigo Sadjan. Magit kita ti Seguridad ti Estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo. Kani iti kayat natin kumablaaw. Kabalin iti agtext iti 0953-436-0507 0953-436-0507. Okay, kablawan tayo, di kita nakadadong agbuybuya dumdume kada tayo tata ni Manang Delia Ralia kadudwa ko. Kasamatan ni Sir Ronald Saludares, ni Mr. Jomar Ronduen, ni Ninang Glory Inay Corpus, ni Auntie Melda Arcangel, ni Mrs. ko, ni Mayan Ronduen Domingo. Hello sir, watching while having lunch ko na natoy ni Manang Weng Guillermo Tango. Okay, kumusta kayo? Dita Singapore, naimbag pangal daw yo, dita Singapore.
Beno papagayam at yoro danti pang lukat tayon nga ayog sunata kasi nakpangliliwa panglinglingay kada kayo itatang malem ti Miyerkules or Huwebes. Umunang aldaw, umunang aldaw ti bulan ti Oktobre. Oy, Oktobre, dandanin Paskwa. At yung rodan dati may isang pamaskwa ayog para kada kay amin sa ngapada ninong ninang. Maniud pa lang kadagiti da Mega Mix Singers ni Kimora Baldos from Badoc, Ilocos Norte. Ninong ninang adakam panaminen agmano kam kada kayo apagday dayawin saan nga regalo ti umay mi gagaraen nudik ti kada tayo nga agkikita manen ninong ninang agyos kam ti agnina iti sagot yu kada kam iti tunggal Paskwa maladaga at paylaidi in kay ipapaima regalo ngay kay pakep-kep ken kwarta ngay pabulsa ninong ninang di ka makasupapag da kayo iti kadakam may kadwa nga naganak ikar kararami di manayon yu asalunat tapno agdadanggay tayo iti Paskwa naragsak. Ninong ninang adakam panaminen agmano kam kada kayo apagday dayawin saan nga regalo ti umay mi gagaraen nudik ti kada tayo nga agkikita manen ninong ninang agyos kam ti agnina iti sagot yu kada kam iti tunggal Paskwa maladaga at paylaidi in kay ipapaima regalo ngay kay pakep-kep ken kwarta ngay pabulsa ninong ninang di ka makasupapag da kayo iti kadakam may kadwa nga naganak ikar kararami di manayon yu asalunat tapno agdadanggay tayo iti Paskwa naragsak tapno agdadanggay tayo iti Paskwa naragsak tapno agdadanggay tayo iti Paskwa naragsak. Okay, ganang iganti kanta nga napauluan iti Ninong Ninang manid pa lang ken ni Kimora Baldos.
Okay, alawin lang papagayamahan yung kalipatan nga i-like and share. Di programa tayo Bararimat Music Festival. Itilaing numero 1 nga radyo, Tinoy de Luzon, di RPN DCRL Radio Ronda Batak. Okay, hintay tuloy di programa tayo. Kablaang tema ni Apusang Gunyang Bayan member Efren Valdez. Kita Paway, Ilocos Norte. Good afternoon, sir. Happy listening. Happy viewing. Kaya kablaang tepa ni Apo Kapitan Joji Jimenez. Manipo DJ Iliti Burgos, Ilocos Norte. At yaro din ti sa malipay nga sunata, inakman ni sagot kada kayo papagayam. Dati man ti kantang isagot ken ni Mami Emma Hilario, manibod pa lang kita barangay Estancia. Iti Iliti Piddig, Ilocos Norte, kablaan te pay ni Mami Belia ken ni ano tayo nakatamesan? Okay, ni Mami Belia, naimbangin ka pa nag Emma. Unakman ka din ni Mami Belia ket taga Buyboy. Mami Emma ket taga Estancia. Okay? At yun din ti sabali pa sunata Berbo. Nanang kentatang naragsak apas kuwayo, manong ken manang naimbag nga orasyo, ti mo dem ket imu tektekan yo, ragrag sakmi asumang bay kada kayo, naipas ngayen ti ari aberbo, sadyay Belen kulloong nga nanumo, intay nga rud ken kwan na dumayo, amang yebkas panagdayaw tayo, Paskwa manen di kakat agim imot, mangwaswas ka ket inka mangirayo, tay ipapaskwam ket inka ibubos, iyawat nun tay bagas ken tay manok, Paskwa manen di kakat agim imot, mangwaswas ka ket inka mangirayo, tay ipapaskwam ket inka ibubos, iyawat nun tay bagas ken tay manok, agragsakan itan lubong di ari mo natoy, ket ti lubong bendisyonam, ket ti lubong bendisyonam, tirag uken ayat, tirag uken ayat, tirag uken ayat, agragsakan itan lubong di ari mo natoy, ket ti lubong bendisyonam, ket ti lubong bendisyonam, tirag uken ayat, tirag uken ayat, tirag uken ayat. Okay, alawin lang gagayam ken kaabsa tingkan ang iganti Berbo, kablaang timan ti happy first anniversary ti Jesusa Memorial Homes. Ukwa ken imat patunan ni Barangay Chairman Sunny Kamange. Happy first anniversary ti Jesusa Memorial Homes, manibali ti Barangay Ricarte, inti siyudad ti Batak. Alawin la, congratulations ta nagtengan ti muna nga tawen nga panang celebrar
ti Jesus Memorial Home gagayem ken kabsat ket long live. Tuloy-tuloy tintay pa nagkakadwa iti datakong daway ko na pa ditoy intay good PM Manong greet command Nenet Trunduen ni Jeneline Lino Angel Calube Roland Gakula kastamet ken kamanong ipatukar mo man tay kantang sika aga po ni Pastor Brian Agustin manipo diti siyudad ti Baguio. Okay, thank you very much ken ni Pastor Brian Agustin iti siyudad ti Baguio. Okay, kablaan tayo mampay gayam ni Ma'am Fe Aquino, dita Barangay Calaya, Blawag City, ni Kumadre Janet Palacio, ni Kumadre Jonaline Rosales Padayaw, kinininang Nena Patricio, ken kasamiten kablawan tayo pay, ni Manang Bilma Getwelson, ken ni Manang Bilma. Okay? Hintay tultuloy tiya programa tayo. Sabay pa nga pangablaw dito. Hello idol, na imbag nga malemolak man dito akong daway mang kablaaw. Kaya itinayat nga agdeng-dengge kada ito nakalatlatak. Kaya nakapinpintas nga programa iti radyo baro arimata. Pagliliwaan no kasto yung oras ti madanunan. Ipatukar mo tuman dito paboritok nga kantam. Gapo ken ka isang sagot ko. Kada giti anak ko, nilakay ko. Ken amin latan nga The Mega Mix Singers. Wala pa ring tatalo ang grupo ng The Mega Mix Singer ko na natoy. The best, the great ko na natoy. Thank you ni Manang Mong Agnes Agbayani ti Bintar ko na natoy. Okay, thank you. Very much ka ni Manang Agnes Agbayani dita Bintar. Okay, tiyo radan dati sa malipay nga kinedawyo Sunata. Datoy Sunata na puluan sika. Manibod pa lang tinumotibiyang with Sylvia Gawiran. Okay, kumusta kayo dita Barangay Barong. Ti Ilit ti Dingra Ilocos Norte. Ken happy listening once again. Ken ni Sir Ronald Salodares dita Hawaii kasama ni pareng kumpad Jeff Cabias ni Mami Feli Cabias dita pala ang Honolulu Hawaii ni pareng Alwin Cabias kani Apo Kagawad Andres Cabel alias Kimat dita sitio Surngot Barangay Subapaway ken kablaon tepay digiti Badjon family dita sitio Expansion kablaon te bandamanong William ken samatan damanang Vanessa Badjon. Kidaw ni Pastor Brian Agustin, manipo diti siyudad ti Baguio. Sikat pangyawata, napuno nga aya, ikarig kani sa patag, di kanto isuka, ta sikalae, tinakarig na sapay kuma tailalaen na Biag kuwag na nayon tuwa sila lagi pa karikyan ka din tupulos maumag dito'y puso panunot ken rignat ayat ku ken ka kupikupa
Okay, once again, happy first anniversary ti Jesus Memorial Homes ti Barangay Ricarte ti siyudad ti Batak. Long live. Okay, alam mo tuloy-tuloy lahat tinda pa nagkakada pa nagadidin ng gay kaya nakablaong teman pa ni Auntie Prima Aquino di Barangay 1 Lawag City get well so nante tapno di kasakit may kantumanin makapagpaspasya dito estasyon tayo ken kablaon tay pay ni kompad James Niño Lombodadoyo ken ni kompadre Chufilo Vicente dita Pagilian nga Italia. Beno papagayam mida ket taulitek lang dati pag-textan nyo 0953-436-0507. Dito yung kaya pag-textan. Kablaon tayo mampay dako Madre Cristina Makatumbas ni Tata Vidal ken ni Nana Agos ni Tata Juan Marquez dito Barangay San Pablo San Nicolas. Kasamatan kablaon tayo pay ni Manang Emmy ken ni Manong Edward de los Santos dito Barangay Bungon. Kasamatan kablaon tayo pay Dante Clenia kini Kasin Christian Domingo dito Sitio Tamorong Barangay San Lorenzo San Nicolas ni Mami Linda Bumanglag ken kablaon tayo man daman ng LC ken ni Manong Noli kumasaka dito Barangay 7 San Nicolas Ilocos Norte. Kaya papagaya matiro dan tiya sa balipay nga ayog bilang musika ngayon man isagot kada kayo itatang malem. Okay, kablaon tayo mampay ni Ma'am Regina Salvador. Kamusta ka, Ma'am? Dita Iliti Dingras, Ilocos Norte. Okay? At yun dan dati sa malipay nga sunata, ngayon nakman isagot ka na kayo itatang gundaway papagayam. Kumusta ka? Sabay tanasaya at ka agan anus ka o ayat ko tasikat nagsakripisyo di ka madanagan ubiyag ko taday to'y puso para ken ka awan pangisukatak taayat mo jak to pulos ikulbuday tapuso pandanam ayat ko si kantulaeng ipat patek ko dinto pulos ang balbali ingana sudli to'y nanumo nga ili nudumpeng ko ni kanito di tamto amananam to'y ayat ko ubiyag ko kaday to'y puso para ken ka awan pangisukatak taayat mo jak to pulos ikulbuday tapuso tandanam ayat ko si kantulaeng ipat patek ko dinto pulos agbalbali inggana tungpal tanim tandanam ayat ko si kantulaeng ipat patek ko dinto pulos
papagayam sa balipay nga ayog bilang musika ang inakinsagot kada kayo manid palang tinumutibiyang kumusta ka? Okay, tuloy-tuloy, tintay pa nagkakadwa. Kablante man, ti panagdingdingig ni Compadre Edra Gases, manibod met dita Hawaii. Pag hindi pa ibasa, lagi tinawat tayo pa nga pangablaw dito. Ulitek na ti pag-textan nyo, 0953-436-0507. Okay, kablawang tayo man pa'y tinagasat nga panagdingdingig, digiti iso amin nga dumdumig, dita Iliti Marcos. Kablawang tayo man ni paring Liomar Verdadero, ni paring Benito Asonto, ni NJ Asonto, kang samata ni Mano, kablante pa ni Comadre Aimee Galakgak, na ibag nga hindi pa nagtingting kita Barangay Valdez ay ti Pero papagay, magsublinto ti programa tayo. At adon to pa'y nga pangablaaw, ken adon to pa'y nga sunsunata. Iting kam isagot, kalpasalain ka nagiti sumagmamano nga pamalagip tayo. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:32. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbag nga orasyo apo nga dumdumngeg at ikaw nga damag itatang oras damag palang manipod iti lugar tayo. Umababo dito sa kapulukit may isa lagi quarantine facility ti gobyerno provinsyal. Inlalawag nito ni Dr. Rina Corpus, magidadaon ti panakayonwan dagiti nakamat nga pasilidad, siyam dagiti hotel, ken dua dagiti isolation facilities para kanito kumpurmado kaso ti COVID-19 ti DPWH ken ti Takwat. Imbatad na at ti DPWH ket kabaylan ng akomodaren ti 20 ket 2 akaso itinto at ti Takwat ket 30 ket 6 akaso. Segon ken kuana mangnamnama ti amati probinsya ken ti Salon at Task Force asana mo sar amin dagiti kwarto nga insagana ti probinsya kabayatan na imbunan nagna anadlawan na iti panagaturong na iti border abasit dagiti agsangpet a local stranded individuals wenno LSI iti agdama. Mamati ni Corpus adagitoy paylaeng amarik na ti makalawas moratorium nga inyatnag ni Gobernador Macho Marcos Manoto kitay napalabas nga lawas segon ken kuana napintas ti inbunga ti moratorium at wenno ti moratorium gaputa ebimbasitem ti bilang dagiti adda dagiti quarantine facilities dagiti na duma-duma nga ili ken syudad ditoy probinsya. Inpalgak nang iti agdamaket adon dagiti kwarto ana kasagana manen apakaypanan dagiti agsangpet nga LSIs ken dagiti returning overseas Filipinos wenno ROFs. Imbatad na asipo di Marso 30 hingga di Setyembre 23 umababo di ini maribo siya magasot o patapulig at may sa returning residents wenno nagawid akakailyan kunana akadagupan tinasabilang ket aganay met iti sangaribo siya magasot siya mapulo ket 5 ti ROFs ken o pataribo siya mapulo o patapulo ket 7 dagiti LSIs sipod ng rugiti kadda dagiti imapan kadagiti quarantine facilities. Dahil tadi ikaw nga dama ginatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito yung News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:35. O Virgen Milagrosa, kung tiragagsak ni sikati rey namin. Ti Basilica Menor ni San Juan Bautista ti Ili Abadok, awisan na kayo ang makipaset, itinaldawa pa nakarambak, tinasantua na misa. Kada alas 5 iti malem, babayan ti live streaming ti Facebook page.
La Virgen Milagrosa di Badoc Coronada. Ti kanayo na panagkikaisayo kada kami sa grape niyo ti pamendisyon ti Dios. Babayan ti paningibabayet ni La Virgen Milagrosa di Badoc ken ni San Juan Bautista. La Virgen Milagrosa di Badoc, ikakaasin na kami. San Juan Bautista, ikakaasin na kami. Umay kayon ket sa grapen ti grasya nga ipay ti Dios kada tayo amin asangapan. Pinaglag tumpay iti nagboda Elizabeth ken Juan. Nasamet jay ka na pagkasara na Sa pagharap ng bansa sa krisis pangkalusugan, pamahalaan patuloy din sa pagbigay ng solusyon para sa ikabubuti ng sambayanan. Our National Action Plan against COVID-19 is also strong at ginagawa namin lahat para sugpuin itong COVID. At maipatupad ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Kung andyan ang military to enforce you to obey itong community lockdown, sumunod kayo dahil para sa inyo yan. Unti-unting uusad. The challenges are daunting but we will not be defeated because we have a strong faith in God. Totoo yan. And in the resilience of the Filipino people. Totoo rin yan. Unti-unting liliwanag. In the fullness of God's time, we will have a hopefully COVID-free December. Sa suliraning idinulot ng COVID-19, tulong-tulong at nagkakaisang bayan tayong babangon at maghihilom. Isang mensahe mula sa PCOO, DOH, KBP at ng impilang ito. Han, doon naman tayo sa mga damit. Ma'am, sir, alam ko po na miss yung isa't isa dahil nagka-lockdown. Pero, wag po munang mag-holding hands o akbayan. Social distancing po muna lalo't nasa public place po kayo. Maigi na pong safe tayo kaysa magkasakit, di po ba? Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID-19 ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng impilang ito. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon ako muna ay nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Beso, mag-alcohol ka. Bes, dry na yung kamay ko, kaka-alcohol. At least patay ang mga germs at virus. Hindi ka kalat sa ibang mga gamit o kahit anong bagay na hawakan mo yung COVID. Maigi na yung sure tayo, Bes. Hindi naman mahirap gawin, di ba? Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID-19 ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng impilang ito. Wow, nagpintas data uniform mo, partner. Pinaramit ko dito school uniform ko partner iti Mr. Positive Printing Services saan laday ta partner isuda pa iti ng print kadigiti na pintas a corporate uniform damanang ko kentay organizational shirts damamang ko agdait da pay partner ti sports uniform ti anyaman na disenyo karaman face mask ken nalaklaka nguso sa ren dagiti tricycle drivers. Wow, kompleto gayang partner. When partner ken nalalain dagiti para dait ken para print da. Pakasarakan ti Mr. Positive Printing Services, partner. Masarakan iti Nalupta Building, Barangay 7, Kaunayan City of Batac, Ilocos Norte sa Pulen Laing ni Mr. Mark Cesar Torres when tumawag iti 0935-727-7623 ken 0920-278-0576. Think Positive, agturungan iti Mr. Positive Printing Services. Bilin na
ng San Miguel Beer. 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 At may libreng isa pang San Miguel Beer. Sa San Miguel Beer, inom Sweet Home 5+1 promo. Punta na sa mga suking tindahan. See posters for details. Promo from April 1 to December 31, 2020. For DOH FDA CFRR permit number 0221 series of 2020. Drink responsibly. Sa mga panahong ito, kailangan nating panatilihing laging malinis at protektado ang ating mga kamay at katawan. Ngunit kasama nito ang malaking posibilidad ng dryness, hindi ba? Huwag mag-alala dahil kasama mo ang Flawlessly You sa araw-araw na pagtulong para ikaw ay hindi lamang ligtas sa germs. May malambot at maganda ka pang balat sa araw-araw na paggamit. Hatid ng Flawlessly You, Orange Papaya Calamansi Soap, ang antibacterial properties ng calamansi, plus moisturizing benefit ng vitamin E sa halagang 15 pesos lang. Sa affordable na halaga, moisturize na ang skin mo, protected ka pa with regular use. Available ito sa leading supermarkets and drugstores near you. May hypertension ka, diabetes, asthma, kidney, liver problem, lagnat, ubog, sipon, psoriasis, cancer, at marami pang sakit? Dohanisibus, Chakabuni, Chakagaling. Nagka-COVID ka? Ito ang inumin mo. Dohanisibus, Chakabuni, Chakagaling. Mas kailangang inumin mo ito kung ayaw mong magka-COVID. Dohanisibus, Chakabuni, Chakagaling. Ang produkto na ito ay may triad benefits like probiotics, prebiotics, and enzyme through fermentation process. Dohanisibus, Chakabuni, Chakagaling. Ang nutrients ay galing sa mga prutas, herbs at gulay. Dohanisibus, Chakabuni, Chakagaling. Multi-awarded national and international. Dohanisibus, Chakabuni, Chakagaling. Tested na ito. May CPR ng FDA, halal certified, and DOST assisted project. Dohanisibus, Chakabuni, Chakagaling. Available sa lahat ng DSAP members drugstore in Ilocos Norte, NGT Health and Wellness branches, at Temco branches. Dohanisibus, Chakabuni, Chakagaling. Health is wealth. We deliver nationwide. Para sa karagdagang informasyon, mag-text o tumawag sa 0915-499-3377 o kaya 0949-737-8930. Dohanisibus, Chakabuni, Chakagaling. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:48. Kadita, ag subsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Baru Walimot. Aga tultuloy tiya programa tayo Baro Arimat Music Festival. Datero den ti may kadwa na 30 minuto si programa tayo. Siyempre, ti pagayam yun ni Ronald Domingo. Kasama tayo ni Tibiyang Team sa control ni Engineer Mike Ramos. Okay, dati pag-text na nyo 0953-436-0507. Ulit text 0953-436-0507. Okay, dati nga rod, papagayam iting kay pag-textan tiya daytoy nga programa. Kadlawon tayo man, di kita kakadwa tayo. Di kiti kakadwa tayo ti grupo, idaluan ti presidente ni Mr. Honorato Agdepa. Ken intunulones papagayam, padaanan nyo. Pakulo pa premyo tayo ito, mangted tayo ito ti premyo, di kita mga bak. Di question tayo, electronic load. Kagayem ken kabisa ti intay ito ipa-ay premyo para kadagitay ayat nga tumartarabay dumdumeg ti programa tayo. Nalakalayang di kita intay to pasungbat. Dukan kadayon kay nga dumdumeg ti estasyon tayo. Nalakayon tulaing sungbatan di kita ipa-question tayo papagayam, pangabakan nyo ti electronic load. Erugi tayo into nolones papagayam.
Okay, tultuloy ti programa tayo. Ken kahit kugayang may pakamo kada kayo, padaanan nyo dati umadanin nga 17th anniversary ti programa ken ti grupo ti The Mega Mix Singers in cooperation ti stasyon tayo RPN DCRL Radio Ronda Batak. Ada dito angayan tayo nga bloodletting activity. Dati nawagan tayo ti Silpo ti Biag. Alaket awiseme di kita kahit nati agidonari ti Dara. Kamay kayon ta agidonara. Papagayam ta di kita nga idonaryo. Ipondo tayo ti biyang ti Philippine Red Cross. Ken kasamatan adan to ti card ngitad kada kayo ti PRC. Ken kasamaten di kita pay kayat na iti may payan iti libre nga reading glasses. Agi paay kami to pay ti libre nga reading glasses sa Papagayam October 31 aldaw ti Sabado. Ito mismo nga compound ti estasyon tayo Papagayam. Pagyaman natin kita sponsor tayo gayam dito Silpo ti Biag ti Provincial Government of Ilocos Norte, dalawa ni Governor Macho Marcos Manotok, pagyamante pa ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos, ken kasamiten pagyamanan tayo pa ti biyang ti National Irrigation Administration headed by Engineer Danilo Gomez, iti San Pablo San Nicolas Ilocos Norte. Ken kasamiten pagyamante pa ti PNP Solsona, then met ti palidaon ni Police Captain Chris Anthony Sorsano. Ken kasamiten pagyamanan tayo pa ti PNP Curimao, then met ti palidaon ni Police Lieutenant Medel Perignon. Kasamiten pagyamanan tayo pa ni Engineer Pedro Agcawili iti biyang ti Provincial Planning Development Office iti Provincial Capitol. Pagyamanan tayo pa ni Vice Mayor Erjo Valenzuela iti Dingras Ilocos Norte. Kasamiten ni Mayor Remigio Medrano iti Iliti Sarat Ilocos Norte. Kaya kasamiten pagyamanan tayo pa ti biyang ti ni Mr. ni former Vice Mayor Ray Espejo ijay Burgos Ilocos Norte ng madaisuna ijay Isla ti Hawaii. Kaya kita kayat na tiagi sponsor, okay lang. Kung nakanyo tayo na motive yan, kami kasta kahit masa adadang agbalin nga na imbaligyan dato'y bloodletting activity tayo. Kaya kasama tayo dato'y panagipaay tayo ti libre reading glasses sa Papagayam. Aga tultuloy tiya programa tayo. Kabayan itintay kablante man pay gam ni paring Rodnel Felix. Manipo dita Tabuk City, Kalinga. Madamati pa nagbuybuya pa nagdingdingig na. Kasama tayo di kitay taga-aring Badok. Kablante pa ni Compadtemi kini Comadre Shirley Sipagan. Ni Garnet Sipagan. Kaya kasama tayo ni Ninong Oscar. Ni Ninong Ismin, Ninong Edna kini Compad Erwin Corpus. Okay? Aga tultuloy tiya programa tayo. At iman dato'y isagot tayo kani Sir Ronald Saludares. Manipod pa laing dita Honolulu, Hawaii. Paborito na dato'y sipot-sipot. Ti saan nga makasipot, isot maisupot. Kablante pa ni Compad Jeff kani Mami Feli Cabias dita Isla ti Hawaii. Naimbag ngayon kay panagbuy-buya ken panagdingdingeg ni Inang Maji Tunak dita pa lang Honolulu, Hawaii. Okay? Ni Ninong Adriel Aquino dita Hawaii. Naimbag nga panagdingdingeg mo ken kablante pa gayam ni Tata Raimundo Pulintang dita Barangay Kapasan, Dingras, Ilocos Norte. Sipot-sipot. Apay nga ta, ti lalaki no kas asawa niya. Kasamsam ipanagayat kan pamatag niya. Kanayon ang naragsakit na kan rupa niya. Inapay kaya, mayadayo ken bakit na. Nung naglabas manawatawin pa nagganada. Nilalaki kasla isuntay mauma. Aglalo no malukoy kunti bagada na. Agsapol tud sa bali babae pagragsakan na. Agsipot-sipot ka nuwag babae ka. Ni bagket mo pagpaliiwen na ka. Agsipot-sipot ka manunungwat ka. Ni bagket mo pagkasurutin na ka. Ang mga nubi mong to ang magpagtartarayam na masukpan na ka narigatin man. Pagkaday tako pangkat putin na.
beseng M40 Tirik na agsublit ka banwagan na Agsapule babae kalaslasbangan na Sa baliya putahe ikon ko na No nagsasarat daniti barkada na Agdalatan tay babae ti tungtungan da Kanjawan da tay kadwa dangawan aramid na Kapoy kanit lalaki na awan ti chicks na Agsipot-sipot ka luwag babae ka Ni bakit mo pagpaliiwen na ka Agsipot-sipot ka manunurumwat ka Di bakit mo baka suruten na ka Ang mga di mong tuang magpagtartarayang Namasakon na ka narigatin mano Baka di ka kupagkatuten na Agsipot-sipot ka nuwag babae ka Di bakit mo pagpaliiwen na ka Agsipot-sipot ka, manunumwat ka Di bakit mo baka suruten na ka Ang mga di mong tuang magpagtatarayan Lumasapang na ka, narigatin man Baka di ka kupagkatuten na Ang mga di mong tuang magpagtatarayan Lumasapang na ka, narigatin man Baka di ka kupagkatuten na Okay, nagaganyo dati kanta nga na pala ni Tia Sipot-Sipot. Okay, alawin la. Kuna na to'y, good PM man ako. Kablaawan na kami mamet. Dito'y Karaitan Badok. Kuna na to'y. Okay, kumusta ka dito Karaitan Badok, Ilocos Norte, daninang Glory Inay. Kasama tan ni Ninong Isme, ni Ninang Ed, ni Ninong Oscar, kini kumpad Erwin Corpus. Okay, kumusta kayo dito? Ni Arlene Banyaga, na imbaga pa nagdingdingig yu pa Dita La Virgen Milagrosa, Badok, Ilocos Norte. Okay, kuna na to'y kumpad. Request ko man ket laglagi PM kuma. Thank you kumpad. Kuna to'y ni kumadre Cristina Makatumbasa. Dita San Pablo, San Nicolas. Kablang teman gayam da paring amante ken ni Reynalyn Corpus. Dita Bangsar Banna. Kaya kablang te pa da misa ni Jeneline Lino and family. Dita barangay nataganan. Dito'y barangay Pagsanaan Sur, Badok. Niya po Kapitan Antonio Talob. Kaya kablang te pa ni Manang Sally, ni Manong Juni, ken ni Ninang Tessie Abundo. Nagkita kami gayam ken ni Manang ni Manang Sally di Kalman, di Taglipay. Nagkita kami dito sentro Tibata. Sir Shak ni Tony Buro Anagan talaga Damurtis Pangasinan kablaawa man tinagasat nga oras ti Benjamin Domingo ti Anang Putar ti Dani ni Aris Girl Mami Emma Between Rose Mari Santos Tehani Alejandro tayman gapuken ka isagot ko kaniti na inaganan sir. Agkablaaw, Tony ko na natoy. Okay, thank you very much sa Tony. Okay, ko na pa dito, hintay pa ibasa. Idol, ipatukar mo tuman detay kantam na idumduma apagayam, tay sagot taman kanay kita agdengdengeg ditoy ka Estebanan Banna Ilocos Norte. Ado kami manen nga aga dengdengeg alakastan, aga iyamanak ni agpaparaw kan sa idol ko na natoy medyo nga rod. Okay, alawin la, tuloy-tuloy tintay pa nagkakadwa pa nagdidinanggay ni Jake detay jay Banna Ilocos Norte. At iruden ti sa malipay nga sunata, nakman isagot ka na kayo.
Iti man na nakapinpintas nga ayog bilang musika, paben pa lang kadagiti The Mega Mix Singers, manipod pa lang kani Mr. Erwin Corpus, ti kantana nga napaulwan iti Kasabong a Rosas. Sumising-ising init day daya, kas ka man latay na ipinta, dito'y panunod ko sa bunga nagpaiduma. Naniputin ka nakita, sikan ading tay inak mabuybuya. Ngayon kumaasikat kasarsarita, tapnong puso ket na saya at lata. Maikamak kumadagitang dakulap mo, agraman na itan na sileng nga buhok mo, kindumero de rosa sa pingping mo. Nang kayang agrayuan at indas mo, nuiti mo malmalem ket siyak tayag may sa pangrayap ading tayag tapkapaya. Tasikala enti nakusunada, alam ading aklunen ayat tugen ka. Maigama kumadagitag dakulap mo, agraman daytan na sileng nga buhok mo, indumero de rosa sa pingping mo. Adagitan ng kayang nga agrayo at tapindas mo. Benon ka nang iganda tiya kanta nga napaulwan ni tiya Kasabong nga Rosas, manid ba lang kani Mr. Erwin Corpus. Pero papagaya minta ipadano dati sa malipay ngayon kaya kinidaw. Okay dati kanta nga napaulwan laglag ipem kuma kidaw pa lang ni Comadre Cristina Makatumbas dito Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, at yung roden. Ato yung dati kantang na puluan, laglag ipem kuma, manibad pa lang ito yung namuti biyang. Idi sinangal tatiaya, katlubong ta
ragsa. Si kaken siyak nagmaymaysa, itiragsak ken liday, ken naruway nga arapa. Ketyak man la ni namnama, biyag ko nga agbalbaliw ka. Sawem kanyak tiga puna, abay nagbaw di ayat, ngayon pananam mo kanya. Ngam laglagipem kumabiyag ko, siksika pailat inayat ko. Isurum ti aramidek, tapnon mapasublik, tatiya pamatek. Ikarim kumakanyak, agukod ko tayat, ketawan tut mangragrak. Idi sinangal tatyaya, ket lubong tanap nuan ragsa. Si kaken siyak nagmaymaysa, itiragsak ken liday, ken naruway nga arapa. Ketyak man la ni namnama, biyag ko nga agbalbaliw ka. Sawem kanyak tiga puna, apay nagbaw di ayat, ngayon pananam mo kanya. Ngam laglagipem kumabiyag ko, siksika pailat inayat ko. Isurum ti aramidek, tapnon mapasublik, tatiya pamatek. Ikarim kumakanyak, abukod ko tayat, ketawan tut mangragrak. Ngam laglagipem kumabiyag ko, siksika pailat inayat ko. Okay, kablaon tayo mampay gayam, datatapat kanini ng Lisan Eldo. Diti Barangay 8 San Agustin Paway, Ilocos Norte. Lakit umay katag guest no Domingo Eldo na. Aray ni NJ Asunto. Kablaon tayo pa, di kita taga Barangay Bawa West, Batak. Digiti Ronduan Family. Ken kablaon tayo man ni Auntie Grace, ni Uncle Mon, ni Dr. Remy, ken ni Uncle Freddy, ni Auntie Tina, ni Uncle George. Happy listening ni Auntie Grace. Ken kasama tayo siyempre, di familia ka ni Mrs. ko, kanina kita duwang anak ko, babalasan ko. Kaya nakasama tayo kablaawan tayo pa ay da Auntie Melda, kasama tayo da Auntie Lydia, di kayong J. Don, masaka dito Palungpong, digiti Arkanghel ken Yapo family, kaya kasama tayo ni Lola Maria Rial, dito'y Barangay Nagirangan, ni Ninong Pat ken ni Ninang Girly Cabalar. Imbag nga kay panag dingdingeg, kasama tayo nigiti so amin nga listeners ay pa dito'y Paway. Happy listening kani Apo Sanggo niyang Vine member Efren Valdez, na imbag nga malem mo sir. Okay ko na pa dito, isabali pa yung intay ibasa. Sir, patukan mo man tay kantam nga singsing, isagsagot ko amin nga agdingdingeg latan sir. Thank you. Agabo kini LC Baliwak. Oy sika LC Baliwak, umay kanto into no Domingo umay kayon to. Okay, tuloy-tuloy tintay pa nagkakanta pa nagadi din nang gay. Ni Ate Virgie Balanay, pasakay dita Syudad Tilawag, Compadre Roland Gakula, Mr. Melchor La Portesa, kumasa kayo met dita Apatot Lubong Pinili, ni Kumadre ni Doktora Jackie Antalan,
kasama din kablaon tayo ni Compadre Ruel Antalan. Kaya kasama din kablaon tayo da Nick Ian. Kasama din digiti Sipagan family. Kita barangay Aring Badok. Kaya kasama din kablaawan tayo pa iti nagasat. Kaya na yung baka panagdingdingag daninong pichong kanini ng Nelda. Digiti Daduyo family. Dito barangay Piazza Norte, Corimao. Kasama din daninong Leonardo Calobe and family. Ayun kayo, may katunaw Domingo ninong Leonardo. Okay? Tuloy-tuloy, itintay pa nagkakadwa pa nagdidinangay ti programa tayo, pamagayam. At yun din ti sabali pa yung sunata, kulak kumang, agsubli kami to, kalpasan ka nagiti sumag bumano, apang malagip pa. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:05. DZRL Radyo Ronda News Break. Ayun bagong orasyo gagayam ken kabsat, manipod mismo iti News Center ti Estasyon RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Ingkami danon ti kaudyan nga damag itatanga oras, damag pailaing manipod dito'y lugar tayo. Manamnama, madaan ti National Food Authority ni Buko da Pasdec, magserbi ti talo a probinsya kasi ti Abra, Ilocos Sur ken Ilocos Norte. Segon ken ni Sanggo niya Palawigan member, segon ken ni Sanggo niya Palawigan member Domingo Ambrosio, at dati apela ti nadakamat nga hensya. Nupay kastado kunana at ti problema ti agdama ket ti lote anak kay patakdiran ti agdama Pasdec ti NFA ket kukwa ti gobyerno probinsyal. May nagdidatoy impalgak na amanamnama adumatag ti dumatag ni NFA General Manager Engineer Leonor Andres iti Sanggo niyang Palawigan, tapno idasar na no anya ti kalikagom akidawen iti probinsya. Imbo na nagada ito pagaan namungan dagiti kaming ti Sanggo niyang Palawigan apakairamanan ni Vice Gobernador Cecilia Araneta Marcos. Mamati ni Ambrosio adakkel apagsiatan ti maipaay ti panakipasdek ti Cluster Office ti National Food Authority ditoy Ilocos Norte. Dahil tatikaw dyan nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadama. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Uy, Ken! Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Mark Cafe. Ano ba yung Mark Cafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sangkap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangin, Baler, 63 na. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So ano masasabi niyo po sa mga kababayan natin? Ay magsibili sila para maramdaman din nila ang ginhawa sa katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries at sari-sari stores sa inyong lugar. Perdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taadda dituyan bukod tayo a probinsya, timapang namnamaan. Isodayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na dagiti nagduduma a serbisyo kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair kanda dumapay. Ken saan la data magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories kanda dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno apagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadung informasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049.
Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken imatmatunan. Dagiti naayat, natulong nga agasawa, Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop. Ti pagpatrimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop. The shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Red Horse to, astig ito. Gusto ko yan, ako ito, di ako yan. Dahil ako'y mainit ang dugo bago musmong. Sa damukal, mga oras, huwag iwaldas, hanapin ang sarili. Grabe! Astig pa to! Grabe! Rock pa to! Tingding! Animoy! Pinuhusan ng samot sa ating kulay ganyan. Pagsariwa pa ang buhay, naglipara na sa hangin. Hulihin mo ang bagay na patok sa trip. Musika, panlasa at puso maingay. Gusto ko to, ako ito, Red Horse Beer. Kaya ko to, astig ito, #1 beer. Drink responsibly. Ti salunat ket isu iti kapatgan agameng iti maysa nga tao. Ngarud, masapul nga intay tagibinen iti panagdaldalos. Tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo. Ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and Family iti siyudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Ang ating narating, ngunit masdan mo ang tubig. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagagatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekildad nga furniture products kas kumay ti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang ruden dagiti magatang sadyay, nababapay iti presyo da, ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda, along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Kaya dadong impormasyon, ag-text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno, ken de kalidad. JAJ Furniture Shop, JAJ Furniture Shop. Kadita, ag subsublita ya dumngeg, iti paborito ya programa. Baro Arimat. Okay, itultuloy tayo ti programa tayo. Datero din ti maudin nga oras ti programa Baro Arimat Music Festival. Ito laeng numero 1 nga radyo ti Northern Luzon ti RPN DZRL Radio Ronda Batak. Okay, kadwa tayo palang agserbi ti biyang ti Technical Department ni Engineer Mike Ramos, Supervision ken Direction Station Manager Rod Sadjan, tinumo ti biyang timon ti dati programa, Producer, Executive Producer ken Talent Manager, dagiti the Mega Mix Singers ti Manong yung Ronald Domingo. Nakadado din itay mawawatay nga text, awan iti sarday na kunan na pay ditoy, sawali pay nga pangablao good PM Barok, patukan mo man tay berbo ikablao ko kada Menhamin Domingo, ti dagupan ni Ariel Tejada ni Erwin Domingo to Belia to MC, to Rosnel to MM, from Mami Emma ti Estancia Pidig. Thank you Barok kunan na toy. Mami Emma nalpasen dete request mon. Okay, kunan na pay ditoy sawali pay ngintay ibasa, okay? Naimbag nga malem mo manin idol, kablawak man digito sa amin nga Mega Mix Singers nga agkakasikat ken agkakalaing ken agbuybuya kadayte online show yo no katirabi ko na nadtoy. Okay, thank you very much. When tirabi kagayem kinabsat ada detoy online program tayo. Mani po dito RSRD production kagayem ken kabsat. Baben pa lang kadagiti the Mega Mix Singers. Mabuya da kami ti online TV alas 7:30 hanggang oras alas 9:30 papagayam. Thank you very much kadagitay kang kanayon nga agbuybuya kada kami iti Rabii gagayem ken kakabsat ito man no Rabiin at kadwa tayo digiti the Mega Mix Singers detoy hanyon no digad para kadigitahan pa yung makam mo i-search nyo lang dito RSRD Baro Arimat gagayem ken kabsat iso pa lang ti pagan onlinean mi
ngem maiplas pastar di kita itag mga gamit kagayan ken kamsat. So thank you very much. Kani kita aga buy-buya. Okay? Kuna na pa dito ipatukan mo tuman dito na idumduma pagayam idol te kablaw kuman kani agdingdingeg ditoy 26 waig upay bulaw paway iti masintok ken kalagip kang kadayon kami nga agdingdingeg kadatoy nakapinpintas a programa ket agan anad ka kuma idol agpaparaw kan sa kunanad toy kun nga rod. Okay, ni Brenda dita paway kablang teman ni Auntie Lumenga pero dita paway Ilocos Norte. Padaanan nyo yung tunulones, agipakay tayo ti load. Gagayem ken kabsat, agipakay tayo ti load. Load ti cellphone Agsungbat kayo to, pangabakan nyo ti electronic load. Kung kakailan. Dito ipag-textan nyo para kadagitayahan pa nga makamo 0953-436-0507. Ikitak dito ipag-textan nyo 0953-436-0507. Kaya kablangan tayo pa igayim ni Manong Jun Salmasan. Basta ka Manong Jun. Dita Barangay Kabungan Lawag. Kablangan tayo pa ni Ninang Ofel, ni Compadre Bong Aguinaldo dita Nabutas Lawag City. Kaya kasamitan kablangan tayo pa ni Comadre Frida Bacod dita Sambuanga Lawag. Naimbang ngayon kayo pa nagdeng-deng. Dita ka barangay, dita Barangay Kalayab. Happy listening, happy viewing kay ni Ma'am Fe Aquino. Okay, tiyon radan ti sabali pa nga sunata isagot ko kada kayo ti man ti Christmas song at ti man ti kanta ni Ninang Esmi Agdepa. Okay, detoy kanta nga napauluan iti anati paulo na. Okay, detoy napananen detay Christmas song tayo nga ito yung entay ipatukaren papagayam para kaditi kang kadayon nga tumartarabay domdom ngeg ti programa tayo. Okay? Ato yan ti kanta nga napolwan Disyembre 25 alas 2:17 ti oras tayon papagayam dito ilaeng numero 1 nga radyo ti Northern Luzon ti RPN DCRL Radio Ronda Bataken. Hanyo kalipatan detay bloodletting activity tayo silpo ti biag may kaliman nga bansada nga sayangkat ti grupo ti Damay Gamik Singers in cooperation ti stasyon ti RPN DCRL into October 31 ken kasama ta ti palagipay tayo ti libre reading glasses papagayam. Umay kailatan agpalista maisan kadto dagito yung aktibidad iti mismo nga compound ti stasyon tayo when iti RP building papagayam. Okay? Ato yan ti sunata para kada kayo. Disyembre 25. Kablaw tayo pa ni tataruhal kanina na Rusi Rigunan dito yung nagbakalan Batak. Disyembre 25, birthday ni Jesu Cristo, may anak nga napanglaw sa Bethlehem. Nagmeta nga nagsilaw, ijay na payanakan na, tatlo ni Baltasar, Melchor, Gaspar, Mamanda. Dahil talong ari, daras dangay pa rin tumeng, naglualo
Baru Warimot. Beno papagaya mi kanang iganda to'y kanta pulwan Disyembre 25. Manibod pa lang kin ni Miss Esmeralda Agdepa. Bayon pala kanagiti da Mega Mix Singers. Tuloy-tuloy, ti programa tayo alas 2:20. Akit intay tuloy. Baru Warimot. Kagi basa kanagiti dadupay nga pangablaaw. Okay ko na to, Sir Kablawa man ni Ate Fe Gubatan, Kenjay anak ko ni Fernando Gubatan, ni Jay Pagudpod. Good afternoon, Sir. Stay safe, Sir. Ko na to ni Sir Michael Mabuti Galakgak. Okay, thank you, Sir. Kasano pumayak ading kanayon damit, ano na to yun? Nagiti, ano nagiti, okay, ano dito, i-text you dito. Okay, Kablawa, ma'am, gayam ni former Vice Mayor, Ray Galano Espejo dita Iliti Burgos, Ilocos Norte, Sir. Kumusta kayo dita Hawaii? Kasama ta ni Kasin Marieta Reyes, ken kablaawan tayo pa gayam ni kayong ni Bayao Meldrin Reyes, nimbaging kay panagdengdengeg dita kasama ta ni gayam tayong Risa Nunez. Kumusta kayo met dita Jordan? Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo. Okay, tiro danti sa balipay nga kinid daw yung sunata detoy Sing-Sing. Okay, Sing-Sing ni Rusing. Sing-Sing ng prenda ni LC. Pain sa prendam ngamin si ka LC detoy Sing-Sing. Okay? Ato yan ti wedding song. Po ikasardan samot ni LC Baliwakan. Kamasta ni Manang Elena dita Barangay Palong Parangupong ditoy siyudad ti Batak. Baru Warimot. Bigat apan nagnata iti kadaratan daytoy puso ubiyag ko anyan aragsak na agpinpinnet bet ubiyag ko dagiti dakulap may ladawan inaragsak daytoy rikna daytoy singsinga yusuf ko dita ramay mo tanda ko'y napudno nga ayat ko uy puso sikat mang tagikuan biyag ko ukwam inggana tinggana awan ka dito'y den na kinail-iliw ka ubiyag daytoy biyag ko ay ayaten ka wen biyag ko nanamaik katong balik dagiti ka kat saksik daytoy asing-sing nanamaik na ro akas ako ko namin ano kasanot pa nagtalik mo kanya ket uso ita biyag ko ti balunek kung paltanin. Daytoy sing-sing nga inyo suko dita ramay mo iso tanda no nga ayan
puso. Tandaan niya yan na yat, tintupulos aglindo. Beno papagayam ka nagkikanta ti kantang pulwan sing-sing, kindaw pa lang ni LC. At ti pa iti sabali pa nga sunata. Okay, kablaon ti mampay. Once again ni Sir Michael Mabuti Galakgak. Ken kablaon ti pa ni Ninong Binoy Bautista. Ken kasamatan ni Compadre Henaro Sanyatan. Ken ni Baby Bonso. Kumusta kayo dita Santa Maria, California. Hanimbangin kay Panagbuibuya. Ken panagbuibuya ti dayto nga kanito. At ti oroden ti sabali pa nga sunata isagot ko kada kayo ayat adin to mamaliw ni Miss Ronalyn Runduen. Alamen papagayam datati ayat din to mamaliw manipla lang kani Miss Ronalyn Ronduen kablaon tay mampay gayam ni Apo Kapitan Engineer Glenford Pagirigan dita barangay Santa Maria Lawag City. At iti sabali pa sunata ni Tiriang nga nabaketan may sapay nga novelty song pangwagwag ti bagbagi para kanitay makaturturog. Pati
Beno papagayam nang iganyo ti kanta nga napolwa ni tinitiryang nga nabakitan. Okay? Aga sublinto ti programa tayo. Apo nga kakailan. Okay, adan sa ti kayat na ti Okay, hello. Okay, sindetoy. Ni Mami Belia. Okay, Mami Belia. Kumusta kay Tapideg? Nasa admit sir, nagkulkulim mo. Ay, agkulkulam lang. Oro dito batak ket makatudtudwan. When nga rod sir. Okay, nga ro din Mami, kumablaw kan. Ay, yes sir. Great ka na ta amin ang listener di DCRL Batak. Ang pangrunag ni Mami Emma Hilario, ni Erwin Domingo, ni John Ray Kadang, ni MM, ni Vicendo, at ni Nalin in Bacara, ni Rose Maklay in Batak, at ni Jerry Jacinto, ni MM, at ni Steven in Paway, at ni Joranito Dapalos, ni Berhela Guardia in Lawag, at ni Randy Cruz in Bigas. Mabalin pala tag-request, sir. Agad at request mo, Mami. Tayo man gapuken ka, sir. Gapuken ka, nalpas ka nga takatay. Ay, nalpas. Ano saklata, sir? Pare ka takitanta. Hampay nalpas, tayo gapuken ka, hampay nalpas. Ay, nalpasan tayo. So, adalata nga nakaantek, sir. Once, na Mami, nabayag ni John Ray Kadang nga madinagtawagan. Madagpadpadlawan. Ang namin, sir. Kung na namin dyan is na si Mitig-Mitig. Ang kan nga loyal ni John Ray, kung nada, aduan pagdenggandan. Ay kasjay. Well, sir. Ito nga kanag tawagan ti amin niya istasyonin, DJ kan na tanti priority na, DWCIPD. Ay di tapid day. Well, sir. Isok ko na, sumo lang. Baka do premium. Ang premium nanton December, sir, nohan nga loyal. Pukat isot challenge na kanya na. Well, sir. Alakat pakamusta amlatan ni John Ray yan, Juan. Well, sir. Okay, thank you very much. Thank you, Kani Mami Belia. Thank you, Mami. Okay, kumasa ka dito Barangay Buyboy. Tia Pidig, Ilocos Norte. Okay? Aga sublinto ti programa tayo. Talpasan lang ka iti sumagmamano nga pamalagip tayo manipod ti Technical Studio. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:35. Padaanan nyo ti may tampo kiti Radyo Ronda News Break. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Naimbang oras yung gagayan karabasat at ito ikaw dyan kaya nakabarwan nga damag ilatang oras damag pailang manipod dito yung lugar tayo. Nagabinulig ti Salon at Task Force ti Probinsya kanti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center anisang ka ti Training and Specimen Collection, Packaging and Transport pakairamanan ti CIF when ti Complete Investigation Form when Complete Filing Up. Second kini Dr. Modesti A. Lianio, pathologist ken mangidadaolo iti Molecular Biology Laboratory ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center. Kagrunaan nagagam ti sa training ti panang pasayaat ti test capacity ken ti panakapabileg dagiti municipal city health offices mangisangkat ti specimen collection, packaging ken transport. Ilawlog na sa laing adda pakainaigan ti panangala ti specimen ngem uray pay ti panagasagana ti koleksyon. Imbatad na dagiti municipal city health offices iti nang pili kadagiti impatulod da ang nakipagpartisipar iti nasawa training. May nagtira ito imbunanag ni Lianio akadwan kadagiti participantes ti medical technologists ken nurses nga impatulod dagiti ili ken syudad dito Ilocos Norte. Namnamain na kalpasan ti nasawa training ket masigurado ana siya at ti panakaala ken panakipackage dagiti specimen ken alisto ang may padanon iti nasaong balay pagagasan dagiti nasaong specimen manipod kadagiti local stranded individuals returning overseas Filipinos ken dagiti naisangkatan ti contract tracing. Inay na babenti daytoy ket masigurado ana siya at ti may sangkat at test ti molecular laboratory ti hospital. Dahil tadi kaunsin nga damag inatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radyo Ronda News Break.
Negosyo at trabaho. Programa iti radyo, apangangigan, nukasano, iti mangbuangay, iti may sa negosyo. Ken pakilawlawagan, nukasano nga iwanwan, wenno patarayan iti may sa negosyo. Negosyo at trabaho, programa iti radyo, ang mabalinpay ang makatulong kadag iti agkalikago masumrek iti pagtrabahuan. Negosyo at trabaho, paset ti programa, Radyo Ronda Patrol Reports, mangmangigan kadaldaw ti Domingo, oras telas 8, agpatingga ti oras telas 9, kada bigat. Dito'y laeng numero 1 ng estasyon iti Northern Luzon, di RPN DCRL Radyo Ronda, City of Batac, Ilocos Norte. Negosyo at trabaho, paset ti programa, Radyo Ronda Patrol Reports. Police asentado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Pulis asintado. Programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs ken dumapay. Babayan kadagiti mapagtalka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Pulis asintado. Mangigang tunggal aldaw ti Sabado. Dito'y RPN DCRL Radio Ronda Batac City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti daytoy a programa. Pulis asintado! Kahit yu kadi amamuan, dagiti mapaspasamak, itipukod yu a barangay, wen gagayem ken kabsat, dungeg kayo iti programa iti radyo, Maki Barangay. Pagkamuan ka dagiti mapaspasamak, ken programa iti uneg ti barangay, babaen ka dagiti opisyales ti barangay. Maki Barangay, mabalinpay a pakipagpartisiparan dagiti bumarangay ken uray sa sinuman. Mangmangigan ti laeng RPN DCRL Radio Ronda Batac City. Maki Barangay. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, inkayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kaylupuan. RPN DCRL Radio Ronda Batac City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Pero pagayam, tayo ni ti portion ti programa tayo, ngayon tayo ni ti portion ti programa, parikot ken pamagbaga. Hindi tayo ti amalem, kaya tin tayo mangibasa ti may isang daniw. Kasangwa nang intay ibasa ti may isang daniw, ngayon patulod ti may isang pagayam. Alak mo dito kung daway ang mga wismanen kadagiti so amin nga agdingdingeg mang tatrabay ti programa tayo. Kaya ito tagi patulod iti daniw mensani ayat
pakasaritan kayat, dagiti pakasaritan kanayat, pakasaritan iti biagyo ken kasameten dagiti parparikotyo ken parikotyo adi kay pulos malipatan ket kayat yo iti maipayan iti pammalakad. Babalin nyo dang ipatuloy iti programa tayo. Ngayon, kasangwanan ng ibasa iti Daniel at yung manawar iti sunata ngayon akman isagot kada kayo itatang mali. Gano papagayam ato yung dati may sapay nga ingkay kinid daw asunata. Sagot ay man kini Ma'am Fe Aquino, kidapay ni Mana Agnes Agbayan ni Dita Vintar, ni Ma'am Regina Salvador, Dita Dingras Ilocos Norte. Awanen ti umasping panagayat nga intalali. Sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apan nagbiag ko. Tasikat pagtaudan lawagan ay sang sangayan kapuken ka ang nanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapunag nuwapay nga agbibiyagak kita ketawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen ti makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na. Awanen ti umasping panagayat nga intalali. Sikat ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apan nagbiag ko. Tasikat pagtaudan lawagan ay sang sangayan kapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyagak kita ketawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka
papagayam, hintay nga ro din ibasa dito'y Daniw. Sa balipay nga Daniw nga dito'y ket inapatulod ka tayo ni Sanggunyan Sanggunyan Bayan Member Efren Valdez iti Paway, Ilocos Norte. Okay? Hintayin ibasa diti Daniw na ti Daniw nga napaulwan pusum asalawasaw. Daniwan ka, ayat ko. Pusum asalawasaw. Kinunami di kanyak asyak tulaeng. Kiing kayaten, inggat tungpal tanim. Inuulbud lagayam amin abalikas mo. Sa emken di day laeng, tiin paay mo. Pagaragsakam gayam asyak tay agsagaba. Inayat ka ti kasta unay awan duwa-duwa. Kinulibam laing tuy napudno nga ayat ko. A kinunam, ket syaktay inararapaap mo. Karimawan pulos na tungpal. Tain palapal mo meten sa baling arpad. Anyan ngolpit day ta ayat mo. Dagiti kariken sa patam in kainwaksi. Ti panawen ket dumteng to. Dagiti samit akarim malipatak to. Sapay kuma tanaragsakan to. Oray sa dinuman asidong ti ayan mo. Ragsak asaan mo anakita kanya. Ket magunod mong tukuma sa baling arpan. Ilaing amin nasakit nga awaten biyag ko. Ket sikatay sa lawasaw, ken manang ikulbo. Wen pusom asalawasaw. Biyan na papagayam, datati Dani, ngayon basa itatanga malem. Dani, manipa ng kanisanggo niyang Bayan Member Efren Valdez. Masurutan tayo mga rod ti Maysa Asunata, kasi nakpangliliwa, panglinglingay kada kayo pailaing itatanga malem, 10 minutos pa kasangwanan ti intay panag, pipin na kada apong dubdungeg, ken apong viewers. Ken tayo kunakon, hanyo kalipatan nga i-likes and share ti programa tayo papagayam. Ayatin ka, itiyawan patinggana, uray amok asaan kan, anawaya, uray man basur, iti Diyos ako nada, tati apong mapakawan na, mengata. Anyan aragsak ko, idipinat gana, tapno ninagmet na namin, samit ken ragsak,
nagpukaw ken narsaat. Ibaga dati kayat danga ibaga minamauyong tiya gayat ken ka nyemawan tinak maaramidan taday titiragsa ngay nagpagbiyagan. Aragsak ko, idi pinagana, tapoy nakmet na namin, samiken ragsa, ngimin ko kaano, amasupapaka, to'y napudno ang panagayat ko ken ka. Mariknam lakuma, mariknam lakuma, to'y laklak amek asa ken ut-ut na tagay diragsak ngayon pananamukan niya tapos mananagkupas ken narsaak. Mariknam lakuma, mariknam lakuma, to'y laklak amek asa ken ut-ut na tagay diragsak ngayon pananamukan niya dalos mananagkupas ken narsaak. Parikut ken pamagbaga. Beno papagayam, tiyempo na ruden tap na intern na pumakada. Diyos unay tagina kariyo sa amin na texters, dagiti callers, dagiti followers tayo iti Facebook Live. Thank you very much. Ulitik man yung kalipatan nga election share ti so amin na programa at estasyon tayo. Nakadwa nga ruden nga nagserve ti biyang tima sa control ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direction Station Manager Rodrigo Sadjan. Kasama tayo ng kitkita ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo ken tuy numuti biyang ni Ronald Domingo. At ron ti maudi na sunata, isagot kon kada kayo. Nagka
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alas 3. Drink responsibly. Hi, ako ang voice-over ng commercial na to. Sabi nila gawin ko lang daw na natural. Paano ba yun? Siguro yung parang kape ko. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. May sarap ng natural na pinagsama-samang herbal extracts tulad ng Agaricus blazimoril mushroom, Panax ginseng at spirulina na nakatutulong makapagpaboost ng ating immune system. Parang ganun ka natural siguro, no? Sige, magre-record na ako. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Available in Southstar Drug, TGP The Generics Pharmacy, and at leading drugstores and supermarkets near you. Gagayam gagakabsat intay danggan ni Ate Luz V. Minda Domingo Arellano. Umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Los Biminda, Domingo Arellano, sir. Barangay Laureta, Solsona, Ilocos Norte, sir. Noon niya ti trabaho yung ma'am? Awanan, sir. Gaywanak lang ti apugo ko. Ay, manot tawan yun? 59, sir. At kasano yung anamon, ma'am, ti Mark Cafe tayo? Agbindungyak ti radyo, sir. Ito. Api nga minom kayo ti Mark Cafe, ma'am, niya ti problema yun? Adangaro diabetic ko, sir. Din mariklik na kamadi. Agawan damutan. Ayat makunayo, ma'am, kada ti produkto tayo nga Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. So, tagyaman ak, sir, dahito yung cafe kut nga Mark Cafe, sir. So, kasla nakariknak na ng palag-antibagik. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ka rin di butika and drugstores dito'y lugar tayo. Anamit deti aluganin? Nabiit pa na tarimaan perdi manen? Apay amin nga nanusam day nga daan ken bulok alugan mo, partner. Anard mabalingket awmet igatang ko tinabarbaro alugan ko, partner. Ay san nga problema day ta, partner, ta dati Boss G Car Trading.